Every time we go to the city center, we get lost. Every time we go to the city center, we get lost. Every time we go downtown, we get lost. I get lost, you get lost, he gets lost, she gets lost, we all get lost. Cada vez que vamos al centro de la ciudad, nos perdemos. Every time we go to the city center, we get lost. Yeah. Whenever we go, alternativa para every time. Siempre que vamos. Whenever we go to the city center, we get lost. Every time we go to the city center, we get lost. So I need a map of the city center in order not to get lost. Because whenever we go, every time we go to the city center, we get lost. Hola y bienvenidos a la clase 118. Hoy vamos a ver la frase Every time we go to the city center, we get lost. Cada vez que vamos al centro, nos perdemos. Y ahora nos centraremos en la primera parte de la frase Every time, cada vez. ¿Te acuerdas de cómo decimos cada día? Muy bien, every day. ¿Cada semana? Every week, perfecto. ¿Cada mes? Every month, muy bien. ¿Y cada año? Every year, no year, every year. Y ahora tenemos cada vez, every time. Perfecto, every time. Veamos más ejemplos con every time. Every time I hear that song, I have to sing. Cada vez que oigo esa canción, tengo que cantar. Every time. Every time I go to the beach, I burn myself. Cada vez que voy a la playa, me quemo. I burn. Y ahora vamos a ver la palabra del día, que es tirita, plaster. O en americano, eso es inglés británico, plaster. En americano dicen band-aid. Yo soy inglesa. Plaster, americano, band-aid. Every time I cut myself, I use a plaster. Cada vez que me corto, uso una tirita. Yo, people, it's me, your favorite DJ live for you. Estoy eligiendo los discos para mi próximo show. A ver. Cada vez. Every time. Qué mal suena, pero menos mal que soy un DJ profesional. Con mis toques especiales, my special touches. Every time. Ajá, así es. Every time. Every time. Con la V más fuerte. Every time. A ver. Every time. Good. Every time I have a show, I have to check my CDs. And every time I check them, there's always a problem. Every time there's a problem, I fix it. Lo arreglo. Because I am a professional DJ. Now, let me choose the next CDs. Es que tengo prisa, but it's always like this. Every time I have a show. Every time. Tenemos dominado, como decimos a veces, ¿no? Muy bien, every time. Y ahora vamos a ver la segunda parte de la clase. We go to the city center. Vamos al centro de la ciudad. Hemos visto en otra clase otra manera de decir lo mismo, ir al centro. ¿Cómo era? Muy bien, to go into town, la preposición into town. También podemos decir to go to the center, a secas, en city center, como en este ejemplo, the city center. Y también podemos decir to go downtown, como dicen en América, to go downtown. Entonces, into town, to the center, to the city center y downtown. Veamos más ejemplos. I love going to the city center during the week. A mí me encanta ir al centro durante la semana. I need to go to the city center to buy some plasters. Eso es la palabra del día. Tengo que ir al centro, to the city center, a comprar tiritas. Oh, hi. It's technology time. You see, I'm going into town tonight.
I'm going into town. And I'm going into the city center. I need to get a map from the internet. The city center is complicated. Sometimes I get lost, so I need a map. Por cierto, hay que decir city center, no city center. City center. The city center. The city center. City center. See if I can find a map for the city's... Perfect! The city center. And a map. What beautiful map of the city... What? Santiago? Chile? No! That's the wrong city center. I need this city center. Ahora vamos a ver la última parte de la frase. We get lost. Eso sí es muy importante. No podemos decir we lose. No. Get lost, nos perdemos. We get lost. Cuando tenemos un verbo reflexivo en español así como perdernos, decimos en inglés get lost. Enfadarse, get angry. Casarse, get married. Confundirse, get confused. Eso es. Ahora vamos a ver más ejemplos. We always get lost when we go to that part of the city. Siempre nos perdemos cuando vamos a esa parte de la ciudad. She always gets lost every time she goes on the motorway. Ella siempre se pierde cada vez que va por la autopista. She gets lost. Ahora vamos a ver la frase entera. Every time, cada vez, we go to the city center, or to the town, or to downtown, or to the center, we get lost. No we lose, we get lost. O sea, voy a marcar las rutas que vamos a hacer cuando vayamos a New York, porque es que nos perdemos todos los años. We get lost every year. Yeah, we always get lost. Tú acuérdate, así es como decimos, nos perdemos. We get lost. Lost, marcando bien la T al final, porfis. We get lost. A ver tú. Eso, nos perdemos. We get lost. Pues eso, a ver. On Monday, we're going from the hotel to Central Park. Porque cada vez que vamos del hotel a Central Park, nos perdemos. We get lost. A ver, on Tuesday, we're going from Broadway to the hotel. Well, and from the hotel to Broadway, because every time we go to Broadway, we get lost. I know. Okay, on Wednesday, we're going to go from Harlem to Riverside Park. Why not? And then from Riverside Park to the hotel, because every time we go there, we get lost. Every time we go to the city center, we get lost. Mira. Every time we go to the city center, we get lost. I can't believe it.